Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: кызьы пайдалыко ортчытоно ваньмон дырдэс. Малы Вероника противогаз дӥсяз. Нош оператор Илья камеразэ сяськаослы воштӥз. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Ну, мар, эшъёс, кытын мон? Кытын, кытын, кытын? Дорам, мон дорам, эшъёс, асьмелэн самоизоляция шуоно, ваньмы пукыны кулэ дорын, гуртын, нош мон, зэмзэ вераса, номырлэсь уг кышкаськы. Мон противогаз дӥсяй, мон дась бызьылыны. И мыным нокыӵе вирусъёс кышкыт ӧвӧл. Ху-ху! Но, зэмзэ вераса, противогазэн туж секыт, и со уз юртты нокыӵе вирусъёслэсь утиськыны, соин ик пукыны кулэ дорын, но тӥляд гуртын пуконды медаз лу нокыӵе мӧзмыт шуыса. Тани адӟиськоды, мон но тани дорын, мынам таӵе гуртэ, но мон мӧзмыса уг пукиськы, мон, адӟиськоды, чильпаськисько, керттӥськисько, вуриськисько, мон та нуналъёс ӵоже быдэс рюкзак чильпай. Кышетъёс но мынам табере вань чильпам. Озьы ик тани таӵе тани арбери, кудӥз тани дӥсяське но тазьы нуллӥське. Кӧня ке минут ӵоже мон сое кари. Чильпасько мон озьы ик нылылы но табере. Озьы ик мучоло чильпасько. Но туж тунсыко ини таӵе тани корзинаос, кудъёсыз интерьерез чебер карыны юртто. И шапак туннэ мон валэкто, кызьы таӵе кӧня ке минут ӵоже чильпаны луэ таӵе аспӧртэм корзина. Чильпаськыны номыр секытэз ӧвӧл, со понна кулэ асьмелы сӥньыс. Адӟиськоды, тани со таӵе хлопокен, шуом, озьы сӥньыс, кудӥз вот кӧня ке кыстӥське но, соос вузасько котькыӵе магазинын, интернет пыр но сое луэ басьтыны. И соин туж ӵаляк, вакчи дыр ӵоже луэ лэсьтыны таӵе, шуом, арбериос, пӧртэм сиён, не сиён, а точка чыры-пыроосты тырон, адӟиськоды-а, татын мынам лакъёс кыллё, пӧртэм сыӵе кулэтэм арбериос, и соосты возьыны туж умой таӵе корзинаосын. Соин ик асьмелэн улыз лэсьтэмын ини, адӟиськоды, котырес, тани тазьы ик со лэсьтӥське. Табере асьмеос лэзиськом тужгес но секытэз, со дурзэ тубыны кулэ. Соин ик асьмеос пуш ласянь сое тати тани чильпаськом. Крючок но татын кулэ бадӟым, пичи крючок таӵе тани уз тупа, малы ке шуоно татын кык но ӝыны, куинь размеръя крючок, соин таӵе векчи сӥньысъёс лэсьтыны. Озьы ик таӵе крючокен луэ мучоло но тани лэсьтыны. А бадӟым сӥньысэн кулэ асьмелы бадӟым крючок. Соин ик со сыӵе лоп-лоп, кие кутымон, и асьмеос кутскиськом ини тати тани ултӥз поттыса борддорзэ лэсьтыны. Поттӥськом тазьы тани. И столбик без накида тубытӥськом та рядтӥз. Нош кин чильпаськыны уг быгаты, мон шуысал, соос но капчиен быгатозы быдэстыны тани таӵе корзинаосты. Корзинаос гинэ тӥни уг чильпасько, таин луэ чильпаны сумкаос но, таин луэ чильпаны таӵе сӥньысэн выжлёгетъёс но, туж умой соос вӧлдӥсько и туж умой соос, шуом, мисьтӥсько но. Быдэсыз солэн дась, адӟиськом асьмеос, то есть тупа ни со сыӵе, кӧня ке, шуом, корзиналы. И табере асьмеос озьы ик тубиськом но, озьы ик столбик без накида нимаськись крючок лэсьтыса, сыӵе вот огшоры гинэ узор быдэстӥськом. Кӧня потэ тӥляд, шуом, борддорзэ лэсьтэмед, ку быдӟа со тӥляд луоз. Бадӟым-а, ӝужыт-а, шуом, пичигес-а. Кӧня тӥляд сӥньысты тырмоз, сомында ик луэ лэсьтыны корзинадэс. Ас мылкыд каремдыя. Зэмзэ вераса, мынам яратоно уже одӥгез пӧлысь со чильпаськон уж, но валаськоды, журналистлэн ужез туж трос, и куд-ог дыръя мон уг вуттӥськы просто чильпаськыса, керттӥськыса, нош табере асьмелэн сыӵе дыр сётэмын бере, пукын дорын, и мон яратоно уж бордам басьтӥськи, и сюлмысьтым ик, вань сюлэмме сётыса, чильпаськыны нош ик кутски. И шумпотӥсько, луэ шуыса, вакчи дыр ӵоже паймытыны, шуом, шумпоттыны матысь адямиосме таӵе кузьымъёсын. Соин ик мынам самоизоляцие туж пайдалыко ортче. Ну, мар, эшъёс, асьмелэн тани мынам но уже йылпумъяське ини. Кылиз берпуметӥ, асьмеос, рядзэ мон лэсьтӥ, вандӥськом табере сое асьмеос тӥни тани сӥньысэз. И табере возьмато, кызьы тӥни тазэ ватыны, мед со медаз адӟиськы шуыса. Асьмеос тае тазьы карим, и сое асьмеос ватӥськом татчы тани улаз, медаз адӟиськы асьмелэн чебер корзинамылэн, чеберез мед, вот. Адӟиськоды-а, со тӥни ватэмын. Табере тани таӵе милям чебер понон инты дась. Мынам туж трос удмурт чеберман арбериосы пӧртэм-пӧртэм. И как раз мон соосты возисько вал тани таӵе тани коробкаен, шуом, умойтэмгес. И мон табере ваньзэ сое поно татчы. Мар тӧроз, конечно. Тани таосыз тӧризы. И соос мынам татын усто гинэ, чебер гинэ улозы. Но озьыен, эшъёс, пуке дорады, уте асьтэдыз, юнматэ тазалыктэс, тодэ ваёнъёстэс, шуом, муромытэ дорады пукыса, пӧртэм сямен сое луэ. Ми тӥледлы дэмласьком та вакытэ, та секыт дыръёсы пукыны дорын, но со дыръёс ортчозы одно ик, соин ик, эшъёс, пуке дорады, пайдалыко ортчытэ дырдэс. Мынам картэ бертыны кулэ ук. Мон сёлы пыра, магазинэ ветлы. Срочняк магазинэ. Пушком надо. Дома. Работаем из дома, снимаем с него себя. Докатился. Докатился до этого. Так, всем привет. Чё говорить-то надо? Сегодня будем пересаживать цветы. Все же, короче, думают, что Дерендяев раздолбай. А я вот, у меня цветочки в душе. У меня тут цветы. А, GoPro ещё надо одеть. Всё, готов, всё, погнали. Вот у меня тут зимний сад. Это мои детишки, мои детишки. Хо-хо-хо. Короче, вот этот будем, вот этого товарища моего, Федьку, будем сегодня пересаживать в серый цветок. Вот такой у меня вид из окна. Лицезрею его уже неделю. Ну всё, сейчас всё это дело польём, а потом начнём пересаживать. Вот так вот. Так и живём. Наливаем воду из-под фильтра. Короче, вместо того, чтобы поливать всё это дело, надо, короче, брызгать. Подготовим место. Вот клеёнка у меня. Обычно я так не делаю. Обычно я всё это в ванной. Все манипуляции. Ну, сегодня Федю сегодня будем пересаживать. Вот в такой горшок серенький. Какой красивый. Цветами дома занимаюсь только я. Каким-то из них я даже имя даю. Ну, это Федя, я уже сказал. Ну, в общем, я ходил, сейчас искал там лопатки всякие, ничего не нашёл. По старинке ручками. В общем, сыпем керамзитик сначала чуть-чуть на дно. В общем, берём Федю, прямо так достаём и прямо так садим. Всё, делов-то. И засыпаем. Вся эта любовь к комнатным растениям. Наверняка госпожа удачи с Ларисой Сергеевной Баженовой оставили свой след. Лариса Сергеевна, привет. Вот. Вы хотели даже ко мне приехать, снимать у меня дома, но так и не срослось что-то у нас. Ну, чтобы дома снимать меня, надо было найти какого-нибудь оператора, который бы это всё делал. Ну, ребята тоже все заняты. У них свои проекты, новости. Земли вот как раз в аккурат хватило. Поэтому, ну, Лариса Сергеевна, да, много чего вот подарила любовь к цветам, можно так сказать. Ну, не без её участия. Всё. Вот и всё. Делов-то. Раз, два. И Федя в новом доме. Так. Всё, сейчас это всё надо пролить как следует. Наверное, опять же. Но я так делаю. А этот горшок мы отправим в мусорку. Или не в мусорку, в деревню отправим. Всё, вилочка у нас тут. Аккуратненько всё сделаем. Хоп-хоп. В общем, вот как-то так. Сидите, товарищи, друзья, дома, занимайтесь любимым делом. Во время интернета можно что-нибудь новое изучить. Короче, всем мира, всем peace, всем здоровья. Всё, пока.